600. Gece. Bir gün konağının önünde oturup dinlenirken sokaktan yerden kağıt parçaları toplayarak geçen bir acuze görmüş. Acuze delikanlının yanına kadar gelmiş, sonra hayret nazarları ile delikanlıyı süzünce delikanlı niçin hayret ettiğini sormuş. Acuze de cevaben "Sen bu konakta ne kadar zamandır oturursun?" diye sormuş. 2 ay kadar diye karşılık alınca işte ben bunun için hayret ettim. Zira bu eve giren herkes ya bir veyahut 2 hafta kalır, buradan ya ölü veya hasta çıkar. Anlaşılan bahçedeki köşke gidip etrafın manzarasına bakmadın demiş ve uzaklaşmış. Delikanlı acuzenin bu sözlerinden bayağı meraklanmış. Kendi kendisine Allah Allah, ben bundan başka burada köşk olduğunu bilmezdim. Gidip bir bakayım demiş ve hemen içeriye girerek bahçeye çıkmış. Hakikaten ileride ağaçların arasında kapısı örümcek ağları ile örülmüş, uzun zamandır açılmadığı belli olan bir köşk görmüş. İçeriye girmeye karar vermiş. Hemen kapıyı açmış, içeriye girince gayet mükemmel bir sedir görmüş. Üzerine biraz oturup etrafına bakınca buranın bütün Bağdat şehrine hakim bir yer olduğunu görmüş. Fakat başını biraz daha çevirince ileride camlı bir oda, fevkalade güzel bir hatunun oturduğunu görünce aklı başından gitmiş kendi kendisine. İşte bu köşke girip de buradan hasta veya ölü olarak çıkanların sebebi diye düşünmüş. Sonra bir aralık yanına gitmeyi düşünmüş ise de bundan vazgeçip kendi köşküne gitmiş ve kapının önünde durmuş. İşte o sırada deminki acize tekrar elinde tesbihi yerden kağıt toplayarak geçmiş. 601. Gece. Acize delikanlıya demiş ki, ey evlat, arzunun bir an evvel olması için benim senden bir ricam vardır. Delikanlı bu ricasının ne olduğunu sorunca cevaben, ben senden şunu isterim. Şimdi hemen İpek Çarşısı'na gidecek, orada Fettah adında birisinin dükkanını soracaksın. Onu bulunca kendisinden sırma işlemeli ipeklikler var ise iste, satın al. Ben inşallah tekrar gelir senden bunları alırım. Delikanlı hemen acuzenin söylediği dükkana varmış ve istediklerini 50 altına satın aldıktan sonra tekrar konağa dönmüş. Konaktan içeriye henüz girmiş olduğu bir sırada acuze çıka gelmiş. İstediklerini aldığını söylemiş ve kendisine teslim etmiş. Acuze bunları aldıktan sonra hemen çıkıp delikanlının gördüğü hatunun köşküne gitmiş. Bu köşk delikanlının ipeklikleri satın aldığı dükkanın sahibi Fettah'ın köşküymiş. Kapıyı çalmış. Hatun kendisini içeriye almış. Acuze hemen abdest almış ve namaz kılmaya başlamış. 2 rekat namaz kıldıktan sonra ey kızım, bu yer ayaklarla ezilmiş temiz bir yer değildir. Zira bu namazı ben bilhassa bozdum. Hiç ayak girmemiş daha temiz bir yer varsa orasını göster. Ben orada namaz kılayım demiş. Hatun da kocasının odasında namaz kılabileceğini, çünkü oraya kimsenin girmediğini söylemiş. Alıp o odaya götürmüş. Hatun dışarı çıktıktan sonra Cüze hemen koynundan delikanlıdan aldığı ipekli işlemeli kumaşı kocasının yastığı altına koymuş. Bir müddet orada oyalanmış. Güya namazını kılmış gibi yapmış. Aşağıya inmiş ve evine gitmiş. Akşam olunca hatunun kocası eve gelmiş. Karı koca yemeklerini yemişler. Sonra da adam odasına giderek biraz istirahat etmek istemiş. Dirseğini yastığa koyunca yastık altındaki işlemeli ipek kumaşı görmüş. Çıkarmış. Dikkatli bakınca bunu kendisinden bugün bir delikanlının aldığını hatırlamış. Hemen karısını çağırarak bu kumaşı oraya kimin koyduğunu sormuş. Hatun şaşırmış fakat inkar ederek hiç kimse koymadı, çünkü senin odana senden başka girmedi demiş. Fettah bu sözlere inanmamış. 602. Gece. Ey hatun, ben bugün annenin hastalandığını ve başucunda komşularının ağladıklarını işittim. İstersen sen var bak, ben sana izin veriyorum demiş. Hatun hemen feracesini başına almış, telaşla annesinin evine gitmiş. Oraya vardığı zaman annesinin gayet sıhhatli olduğunu anlayınca bu işin içinde bir iş olduğuna kanaat getirmiş ve 1 saat kadar sonra kapı çalınıp açınca eşyalarının hamallar sırtında olduğunu görmüş. Annesi eşyaların geldiğini görünce kocası ile darılmasının sebebini sormuş. Kız ise bilmediğini söylemiş. Bir yandan acuze bu işleri işledikten sonra birkaç gün beklemiş, sonra kızın annesinin evine giderek gayet müteessir bir şekilde ''Ey kızım, senin için çok merak ettim.
Duydum ki kocan seni bırakmış. Bunun sebebi nedir diye sormuş. Sonra annesine dönerek ey hemşire, kızın ile damadın arasındaki geçimsizlik nedir diye sormuş. Hatun bilmediğini ifade ettikten sonra inşallah Hazretleri senin dualarınla kızın kocası ile tekrar barışır. Zira senin duaların daima Cenab-ı Hak indinde makbuldür dedikten sonra kızına dönerek sen teyzenin hayır ve duasını almaya bak diye de nasihat etmiş. Acize bundan sonra onlardan müsaade almış. Doğruca delikanlının konağına gitmiş. Sen hemen bu gece için mükellef bir sofra hazırla. Ben onu sana getireceğim demiş. Sonra çıkıp tekrar hatunun evine gitmiş. Annesine ey hemşire, kızın pek mahzun. Korkarım ki bu hüzün onu hasta eder. Müsaaden olursa benim akrabalarımdan bir kızın düğünü var. Kızını alıp oraya götüreyim. Biraz gönlü açılır demiş. İkisi beraber doğruca delikanlının konağına gitmişler. Hatun burası düğün evidir diyerek kızı içeriye almış. Fevkalade döşeli bir odaya girmişler. İşte o zaman kız başına gelenleri anlamış. Çünkü odada sadece bir kişi varmış ki o da bizim tüccarzadeymiş. Hatun bundan çok mahcup olmuş, yüzü adeta kıpkırmızı kesilmiş. Bunu anlayan Acize, korkma kızım, ben buradayım. Sen hiç merak etme, yalnız şunu bil ki sen ona nasıl yaraşırsan ve layık isen o da sana öylece yaraşır ve layıktır demiş. Daha birçok diller dökmüş ve hatunu oturmaya ikna etmiş. 603. Gece. Hatun oturduktan sonra etrafına bakmış, burasını çok beğenmiş. Göz ucu ile delikanlıya bakmış, onu daha da çok beğenmiş. Ertesi sabah Acize erkenden konağa gelmiş, hatunu evine götürmek istemiş, kıza sormuş. Nasıl, akşam iyi eğlenebildin mi? Hatun hayatından çok memnun olduğunu ve bu memnuniyetini kendisine borçlu olduğunu söylemiş. Acize'ye 1000 altın vermiş ve ey anacığım, ne olur bir çaresini bul da sevgilim bu gecede benim yanımda kalsın diye yalvarmış. Velhasıl bu şekilde Acize delikanlıdan her gün için 100 altın almak şartıyla tam bir hafta çeşitli hilelerle kızı delikanlının evine bırakmış. 8. günü kızın annesi Acize'ye darılıp behemahal kızını alıp gelmesini söylemiş. Acize de konağa gidip delikanlı uyurken hatunu almış evine getirmiş. Annesi kızının güler yüze geldiğini görünce ferahlamış ve kızım iyi eğlendin mi? Halbuki ben senin için meraktaydım. Bu yüzden de hemşerimin canını sıktım, onu incittim deyince kız ey anacığım, vallah billah teyzem beni çok güzel bir yere götürdü. Orada bütün kederimi unuttum. Benim yüzümden incittiğim hemşirenin gönlünü almazsan vallah ben senin kızın değilim demiş. Bu surette Acize'nin gönlünü de almışlar. Delikanlı uykudan uyandığı zaman sevgilisinin yanında göremeyince merak etmiş. Biraz sonra Acize yanına gelmiş ve nasıl eğlendiğini sormuş. Delikanlı da Allah senden razı olsun demiş. Bundan sonra Acize ey delikanlı, istediğin oldu ama biz hatunun kocasıyla ayrılmasına sebep olduk. Şimdi bozduğumuz gibi bu işi düzeltelim demiş. Delikanlı bundan bir şey anlamamış ama dediği gibi de yapmış. Kalkmış doğru Fettah'ın dükkanına gitmiş. Güya bir şeyler alacakmış gibi beklerken Acize'nin oradan geçtiğini görmüş. Hemen yakasına yapışıp dükkana sürüklemiş. Evde konuştukları şekilde konuşmuş ve hikayeyi Fettah'a anlatmış. Delikanlı ile Acize arasındaki bu mücadeleye etraftan da gelmişler. Hikayeyi onlara da anlatmış. Bunun üzerine Acize oğlum sen haklısın fakat ben yaşlı ve unutkan bir kadınım. Onu sizden aldıktan sonra bir eve girip bıraktım ama bu ev hangisidir hatırlayamadığım için gelemedim. Yoksa kötü bir niyetim yoktu demiş. 604. Gece. Fettah Acize'nin sözlerini dinledikten sonra karısına işlediği hatanın yersiz olduğunu anlamış ve Acize'nin yanına giderek bana bak koca karı, sen bizim eve girer misin diye sorunca Acize ben sizin eve de bu şehirde her eve de girerim diye cevap verince Fettah öyleyse bizim eve gidip bu hususu sordun mu deyince Acize cevaben gittim sordum fakat komşular hatunu boşadığınızı söyleyince başka kimseye sormadım ve geri döndüm demiş. Bu sözlerden sonra Fettah delikanlıya dönerek ey delikanlı, senin ipekli kumaşın bendedir. Ben yanlış bir iş yaptım, al kumaşını demiş ve kendisine vermiş. Sonra hemen dükkanını kapatıp karısının annesinin evine giderek karısıyla barışmış, onun gönlünü almış. Vezir sonra yeni bir hikaye nakletmiş ve demiş ki
Efendim, rivayet ederler ki vaktiyle bir padişahın çok sevdiği bir şehzadesi varmış. Günlerden bir günü şehzade ava çıkmış, avda dolaşırken gayet güzel bir bahçe görmüş. Oraya girip ağaçların birinin altında oturmuş, kahvaltı etmeye başlamış. Tam bu sırada bahçenin üzerinden doğru gayet büyük bir toz bulutu kalkmış. Şehzade bunu görünce korkusundan hemen ağaca tırmanmış, dalları arasına gizlenmiş. Biraz sonra o duman bulutu bir ifrit olmuş. Bu ifritin başı üstünde de bir sandık varmış. İfrit hemen biraz ileride oturmuş, sandığı açmış. Şehzade bakmış ki sandığın içinden dünyalar güzeli bir hatun çıkmış ki böylesini yeryüzü o güne kadar görmemiş. Şehzade merakla bakarken ifrit hatunu kucağına almış ve sevmeye başlamış. Bir müddet sevdikten sonra ifrit yere uzanmış, başını kızın dizine koymuş, uyumuş. Biraz sonra kız ifritin başını dizinden yere bırakmış, sonra bahçede gezinmeye başlamış. Şehzade her ne kadar kendisini göstermek istememişse de kız şehzadeyi görmüş, aşağıya inmesini söylemiş. Şehzade korkusundan ses çıkaramamış. Bunun üzerine kız, "İn aşağıya, eğer inmezsen ifriti uyandırır seni öldürtürüm," demiş. Şehzade çaresiz inmiş. Kız yanına sokulmuş, onu sevmeye, okşamaya başlayınca şehzade kaçmak istemiş. Bunu gören kız, "Eğer sen de beni sevmez, okşamaz, istediğim şeyi yapmazsan ifriti uyandırır, seni derhal öldürtürüm," deyince şehzade ister istemez kızın dediğini yapmış. Bir müddet iki genç dünya nimetlerinden istedikleri kadar zevk aldıktan sonra şehzade gitmek üzere kalkmış. Kız o zaman şehzadenin mührünü istemiş. O da çıkarıp vermiş. Bakmış ki kız içi mühür dolu bir kesenin içine kendi mührünü de koyuyor. Bunun sebebini sormuş. Kız cevaben, "Bu ifrit beni babamın evinden kaçırdığı zaman ölüme her çıkan insanın arzusunu yapacağım diye yemin etmiştim. Şimdi bu mühürlerle kaç kişiyle seviştiğimi bilmiyorum," demiş. Sonra da şehzadeye gitmesi için müsaade vermiş. "Haydi git, hiçbir şeyden korkma, zira ifritin uyanmasına daha çok var," demiş. Şehzade de doğruca saraya gitmiş.